Kuanninik sukkuaraliulerlunga. Allequtaa silikoniuvoq. Tassa imaappoq kissartumut atorsinnaavoq. Taava aaqqasertarpunga uunartorujussuugami uunnaveeqqutissanik suliariuminarnerusarmata aaqqateqarluni. Oqarnikuugamik angivallaanngitsunnguanik sanasassaanga. Hold kæft bolsjersuarnik aallaqqaammut sanasaraluaratta angigisaramikkit. Kammammi Nuummi sanaajoriarluni Sisimiuni inunngorpoq. 1955. Tassa oqartarpunga, kammammi Made in Nuuk, born in Sisimiut. Taava tassa 1955-iminngaanniit Sisimiuni meeraavunga 64 tungaanut, Nuummut nuunnissatta tungaanut. Taava Nuummut nuuppugut 64-imi. Tassa imaappoq taamanikkut arfineq-pingasunik ukioqarlunga Nuummut nuukkatta. Nuummiutorluinnaq misigisimavunga aamma Nuummiunut ilaqutaqaratta. Soorunami Sisimiut angerlarserfigisorujorujorujussuuara aallaqqaammut aamma kammalaatikka maqaasillugit. Sisimiut nuannersorujussuuvoq, nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigaara assut. Soorlu juullisiortarnerit, ukiutoqarsiortarnerit, aasakkut sulisartut nuannaariaqatigiittarnerat, atuartut asiliartarnerat, taavalu aamma eqalunniartarnerput ilaqutariippassuulluta. Imeq atugassara annertuallaanngitsoq kueriarlugu, taava sukkut, taava druesukkut akuliutissavakka qulaanut. Tassa immaqa erseqqissaatigigaanni pitsaaneruvoq. Eqqiluisaaqqissaaqqissaarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Allat oqummiussassaannik suliaqarluni. Atortussakka tamaasa piareeqqissaartarpakka. Taava sukkuaraliassaq sakkortunerpaaffiani ikkullugu kissarnersiuk piareerlugu. Kissarnersiuteqartariaqarama aamma ilinnginniassammat. Kisianni sungiusalaarnikuuara qanoq sivisutigerpiarsinnaanersoq, kisianni sungiukkuminaalaarami. Qanoq ilillutit isumassarsiaravit taamatut sukkuaraliortalernissaq? Immaqa inuusuttut sukisaarsaartarfianni sullivimmi tassami ornittagaat, nutaaq tassani sulinikuugama ukiup ataasingajak. Ningiorput sukkuaraliortarami, sukkuaraliortittaramitigut. Tassanngaanniit tassa ilikkarnikuuara nammineq atuarlugu, internettikkut, qanoq iliortarnersut. Taavalu atuakkat, sukkuaraliornermut atuakkat assigiinngitsut. Taava taakku tassanngaanniit aamma allat. Allarpassuit aamma nassaariortorakkit. Krimiliassat, allanik mamakujuliassat, qaqorsaasiassat. Tassa misilillattaarlugit ukiup ingerlanerani soqutigineruleriartorsimavakka ingerlannissai. Nuannersorujussuupput suliaralugit. Aamma imaat. Kisianni pisariuvoq. Sungiuteqqaartariaqarpoq aallaqqaammut soorunami kukkutaarnikuuppassuit aqqusaarnikuuakka. Iluatsinngitsoortut. Sukkuaraq suliara manngertittoortoq. Uuliaqarpallaarsimaguni iluamik aggorneqarsinnaajunnaarsimasoq imaluunniit immaqa nillorsimasoq. Suliariuminaattartorujussuuvoq sukkuaraq taamaasigaangami. Taava saniatigut kisianni kissarsuut ikumatittarpara 100 missaanut. Taanna issungajakkaangat tassani kissassimalaartittarlugu kisimiikkaangama. Kisianni ajornajorpoq. Aajuna sukkuaraliassaq tassa qalaarpoq. Taakkua nikisinngiivillugit tassa qalaartinneqartarput igaqaavaniittut imeq kuunnerata takunissaata tungaanut. Taava tassa ammassavara. Taava qalaarallassaaq. Taava kissarnersiornissaanut piariissaanga. Taava kissarnersioriarutsigu. Taava 162-imut killissaaq qeqqatigut uuttorlugu. Taanna pinngippat 162 sinningaatsiassappagu ilissagami. Sisimiuni una maqaasinikuuara innuttaaqatigiit ikioqatigiittarnerat aammalu imminut qaninnerat. Meeraqatigut, meeraqatitta angajoqqaavi, angajoqqaagut. Kammalaataat, uagut kammalaatigut. Ikioqatigiittartorujussuugami, taava Nuummut nuukkatta allaanerujussuugami inuuneq taakani. Kisianni aamma sungiuppara soorunami naggataatigut. Kisianni puiunaannerpaasarpoq, sulisartut aasarsioqatigiittarallarmata umiarsualivimminngaanniit asummiunut, angallatinik angallattarpaatigut. Taava taakani iggattarput meeqqat pequartinneqarlutik. Nuannisartartupilorujussuuvugut, amerlasuut eqqaamassavaat taamanikkut. Suut pinerpoq aamma unissimanersoq iluamik paasinngilara. Tassa taamanikkut Amutsivik suliffeqarfissuugallarmat. Suliffeqarferujussuugallarmat, ataatattagut kammalaatigiiaarlutik suleqatigiikkamik Amutsivimmi. Nuannersorujussuuvoq. Taavalu nuliai arnat peqatigiinni ilaasortaallutik susoqaleraangat sukuinnaq assigiinngitsorpassuarnik sanasarlutik. Paarnarsuarnik milluartakkat sorpassuit. Tassa assigiinngitsorpassuarnik sukkuaraliortoqarsinnaavoq ilusilersorlugit soorlu erfalasorput assilillugu imaluunniit kiinaasaliorluni. Pisariulaaraluartumik kisianni ilikkarneqarsinnaavoq. Soorunami apeqqutaalluni qanoq sanasoqarsinnaanera. Apuutiliivippoq. Apuuppoq. Taava illikariarlugu. Kissarnersiutinnguara imermut ikeriarlugu. Taava kuissavara uunga. Una imaat allequtaa silikoniuvoq. Tassa imaappoq kissartumut atorsinnaavoq. 220 tikilluguugunarpoq, taakkua atorsinnaapput. Taava nillorsilaalaalaassavara. Meeqqat tamakkuninnga sanatinniaraanni inersimasunik peqateqartariaqarput uunartorujorujussuugami. Taava tassa atoqqittussaammat illuatungaani saatipallalaariarlugu. Taava massakkut tassa eqqarsaatigivara una kuanninik sukkuaraliaassasoq. Taava kuanni pilutaani qajuusaasiarinikuusakka atussavakka. Akuliullugit. Akuliutilaariarlugit, ilaqqilaariarlugu immannguaq. Taava aalatissavara. Una sinaatungaa qaqortippat tassa imaappoq aalatersinnaanngorpara. Marluutillugit ilaasa atortarpaat. Kisianni uanga ataaseq atortarpara aappaa sillimmatigiinnarlugu. Piareersarluarnissaq pingaarnerpaajuvoq. Una silikoni uuliamik taneqqaarlugu. Atortussallu uuliamik taneqqaarlugit. Ima qiortarnissai. Taava tullinnguutissapput nillulaarnissaa utaqqilaariarlugu. Nilluuminerulaarnissaa. Tassa imaappoq qalipaateqanngilaq. Taamaallaat pissusissamisut kuanni qalipaataa atorpaa. Anernerissaatitalilaassavara. Piareernikuuara anernerissaatissaa akuliuteriaannanngorlugu kisianni sakkortulaartarpoq aalaterlugu toqqusaanut. Taava aaqqasertarpunga uunartorujussuugami uunnaveeqqutissanik suliariuminarnerusarmata aaqqateqarluni. Ukua atortarpakka. Uuliaqarput. Taava una akuliuteqqilaariarlugu erniinnaq qiortarlugu aallartissavara. Qiortagassara immikkoorteriarukku. Uunartorujussuugami uunannginnerugami taakkua aamma aaqqatit atorlugit. Taava. Oqarnikuugamik angivallaanngitsunnguanik sanasassaanga. Hold kæft bolsjersuarnik aallaqqaammut sanasaraluaratta. Angigisaramikkit. Tuaviornalaartarnermi kisianni kisimiilluni suliaralugit. Qiuutit aamma uulialersornikuupput nipeqinammata. Sukkasoorujussuarmik nilloriartortarama aamma. Taava nipeqinammata ukua immikkoortitertarpakka aggoreernikuusakka. Taava 1980-imi Atuagagdliutini ilinniartunngorpunga. Tassa imaappoq aviisimi. Tassanngaanniillu aamma tusagassiornermik ilinniarfik aallarteqqaarmat aamma tassani ilanngullunga. 82-imi. Tassa taamanikkut Pablo ilinniartitsisoraarput. Imatut oqaatigineqarluni misiliutaasumik aallartinneq. Taava 85-imi naammassivugut ilinniarnitsinnit, uanga angusinngilanga kisianni tassa naammassivunga. Taavalu 87-imi atorfinitsinneqarlunga Kalaallit Nunaata Radioani aliikkutassaqartitsivimmi. Taava paarlakaallunga ilaanni aliikkutassaqartitsivimmi radioaviisimi taakku paarlakaallugit amigaateqarnerit ilaanni naapertorlugit. Taava Napasumiilaariarluta, Napasumi tiimilerioriarlunga, taavalu allaffimmi aamma suleqataalaariarlunga, 92-imi uterama raatiumut, raatioaviisimut. Tassa immaqa malinnaajuaannarluni nutaarsiassanik pisunullu nuannersorujussuuvoq. Ulapinnartartorujussuuvoq aamma. Ujaasinartartorujussuulluni nutaarsiassanik. Taava aamma piffissap annersaani aamma ilaqutaqaratta ilaatigut allanik suliaqassagaangatta, oqimaattartorujorujorujussuuvoq. Marluutillugit, soorlu assersuutigiinnarlugu. Ataasiarlugu nammineq atuakkiorama suliutigalunga. Ukiup affaata ingerlanerani atuakkiorpunga sulisartoqarneq pillugu. Suliutigalunga. Taava sinnera angumeerinngitsooqinagakku sukkuariliarissallugu milluartagaliussaanga angilaartunik. Angilaartunnguanik kusanasaarlugit. Imaaseriaraanni. Taakku angilaarput. Atortussaasut amerlanersaat tassa Danmarkimi pisiarineqarsinnaagami kisiannili aamma Ima tikisillugit akisoorujussuusarlutik. Kissarnerani angumersinialaalaarnartarpoq. Kisianni soorunami aamma kigutaa eqqarsaatigisariaqarpoq imaat. Sukkuariliortittarnikuugaluaratsigit Nuunnguup katerisimaartarfiani kisianni aamma kigutaa eqqarsaatigisariaqaratsigit munitsinnikuuarput allatut ajornartumik. Aamma kigutituppallaalerpata ajorpallaassaqarmat. Taava tassa ilisimatillutik nammineq siaariartortarput. Tassa SIK siulittaasuata apereriarmanga atuakkiorsinnaanersunga tassa akuersigama. Naluara sooq uangarpiaq piukkussimaneraanga immaqa uutaaq ataatageriarakku. Aamma taamanikkut assigiinngitsualunnik pappialaateqarama ataatama pigisimasaanik. Tassa akuersivunga. Ukiuni 40-liinerani atatillugu. Taamanikkut atuakkiorpunga. Asserpassuit isiginnaartarnikuugakkit katersugaasivimmi Sisimiuni maani. Taavalu aamma Nuummi atuakkanik assigiinngitsuni. Aammalu ataatama oqaluttuartarnerani qanoq aallartinniarsimanerat kattuffik aallartinniarsarigamikku taavalu aamma aningaasaqarnerat, ilaasalu atugarliortarsimanerat sulisartut. Assorsuaq isumaliutigisarakku aamma. Tassa akuersivunga. Kisimiingaatsiarlunga kisianni aamma ilisarisimasakka pissarsiarisinnaasakkalu tamaasa attaveqarfigalugit. Ulapinnalaartorujussuuvoq. Eqqarsaatigigaluarakku immaqa aamma allanik atuakkioqqissuunga. Kisianni napasumik tunngasumik, napasup nalliuttorsiornerani tunngasumik aamma atuakkiornikuuvugut. Atuakkioqqissinnaanera eqqarsaatiginngilara, immaqa atuakkioqqissaguma iganermik tunngasunik atuakkiorsinnaavunga tassa. Taakkua soqutigisarigakkit massakkut. Kisianni qaqugu naammassissanersut eqqarsaatigivallaarusunngikkallarpara. Tassa paarnanik sukkuaraliulersunga. Taava tassa paarnat qajuat sigguusallugit saftpresserimut suliat. Imermik akusarpakka immaqa sakkortuallaartaqimmata. Qernertungajanngortaramik akoqanngivissaq suliarigaanni. Taava sioraasa akussai massakkut uuttortaqqissaarlugit. Taakkua kueriaraanni. Taavalu ukua druesukkunnguit aamma naggasiullugit aamma akuliuteriaraanni. Nungoqqissaarlugit. Suu. Qaavani ileriaraat. Aalaterneq ajorput, tassa ikioraannartarput. Taava sakkortunerpaaffianut kissarsuutip sakkortunerpaaffianiissapput. Taavalu matullugit. Kuiffissaa. Aamma qanoq uulialertarnera peqqutaasarami uuliaqarpallaaraangama aamma sunniuteqarnerlulaartarami ilusilersorniarneranut. Taava milluartagaliassakka naggataatigut nillungajalersugut anguneqqunniassammata ipussaat piarissavakka. Siussanerput. Kuiliu. Ja. Tassa taava aajukua paarnanik sukkuaraliassaq. Soorunami sinnera piialaarneqarsinnaalluni kisianni atoqqittussaagami una pisariaqanngikkallarpoq. Una taava una uninngalaassaaq. Sinaata erseqqarissinissaata tungaanut. Ingerlatiinnarlugu aalaternagu. Atuagaq suliarinerani sunamita soqutiginarnerpaasimava? Tassa soqutiginarnerpaarpaajuvoq taamanikkut kalaaleqatigiit qanimut suleqatigiilluarsimanerat. Paaseqatigiillutik. Paaseqatigiilluinnaqqissaarlutik suleqatigiilluarsimanermikkut angusaqarluarsimanerat. Assorsuaq eqqarsaatigisarpara ullumikkumut pissutsinut taamanikkut suleqatigiilluarsimanermikkut angusarisartagaat eqqartorneqaraangata. Massakkut aamma taamaattariaqaraluarpoq. Tapersersoqatigiinnerusariaqaraluarpugut suleqatigiinnerulluta. Kisianni ikiortissarsiorpunga saniatigut allaaserisama atuarneqarnissaanut, aamma naqqinneqarnissaanut, piffissaq taama sivikitsigisoq atortussaariarakku, tamaasa piffissaqarfiginnginnakkit. Pikkunaqaaq. Soorlu taamanikkumita qanoq suleqatigiinneq innerusimava? Soorlu assersuutigalugu aningaasaqarniarnermikkut ajornartorsiutit akissaatimikkut tikisitanut naleqqiullutik atugarliornerunertik sulissutigilluartarsimavaat. Aamma inuit ilaasa sulilluarneratigut naammagittaalliuteqarlutik soorlu akilernerlugaanertik naammaginagu isumaqatigiippallariarlutik suliumajunnaartarsimapput. Taava suliartoqqissanngillat taanna aaqqinneqanngippat. Tamakkua oqaluttuarineqartarnerat pikkunartorujussuuvoq, anguniakkatik uteriiserlutik anguniartarsimagamikkit ikioqatigiilluarlutik oqaaserparparpassuit atunngikkaluarlugit. Kisianni siunertaqarlutik aalajangersimasumik. Pisariinngillat. Ila paarsassaq arlaqarami kissassuseq. Taavalu killupallattariaqarlutik nillunnginneranni kissangaatsiartarami. Taava kissarnera malunnarsiutaavoq aamma makkua soorlu nilloreersimasut attoraangamik ingerlatiinnarlutik. Ingerlatiinnarlutik akuliuttarput kissarneq. Qanorluunniit ittunik sukkuariliortoqarsinnaavoq. Kaffit, tiit, immuit, kaffilatsimik aamma imaat sukkuariliornikuuvunga mamartorujussuupput. Immaqa sinnera milluartagaliarinnaraanni. Kisianni tassa tigummiviisa ikkuffissai aamma apeqqutaasorujussuugamik. Tassa ullumikkut aamma suleqatigiinnerusariaqaraluarpugut arlaatigut siunniussaqaraangatta aalajangiusimalluinnarlugit anguniartarlugit. Kisianni ullumikkut aamma immikkualuttorpassuit suliniutiginiagassat amerlangaarmata immaqa amerlasuut sumut akuliutissanerlutik tassami paatsiveerusimaarutigisarpaat. Taava qaqorsaasiortarpunga aamma kuanninnut akullugit. Aajukua, ukua qanittukkut sananikuuakka, panerseqqaalaassapput taava aamma panerseqqaalaariarlugit qapialaartarpakka kusassalaarlugit. Taava aamma cremeliortarpunga assigiinngitsunik. Una ukiukkut atorneqarsinnaasoq kisianni aamma amermut panertorujussuarmut atorneqarsinnaasoq. Tassa tassunga ikisimasarakkit poornissaata tungaanut. Taava aamma aajukua kuannininngaanniit aamma cremeliat. Aajuku. Aajuna kakillarnani aamma cremi angingaatsiartoq. Tassa sananeraninngaanniit ukiut marluk atasinnaasarpoq. Kisianni tassa cremeliorluni pisariusorujorujoq. Kissanneraninngaanniit nillornissaata tungaanut aalatiinnaavillugit, imerpallissanngippata. Kisianni apeqqutaalluni aamma imerpalanerusunik tarnusiortoqarsinnaanersoq.